Une poule jeune et sage, toute faite pour charmer, qui pouvait se faire aimer de tous les coqs du village, marchait d'un pas fort galant, et comme poule qui veut plaire, portait pour habit d'ordinaire un petit drap d'or volant. Se voyant posséder des beautés sans égales, malgré 1000 rivales, du mari qu'elle aimait, elle croyait aussi être aimée, et sans doute il le fallait ainsi. Mais bientôt du contraire elle se vit certaine, car cet emplumé sultan, suivi de son sérail qu'il menait dans la plaine, se faisait chaque jour des autres une reine, quand celle-ci ne recevait à peine le mouchoir qu'une fois l'an. Un juste désespoir s'empare de son âme, et suivant le dépit qui l'entraîne et l'enflamme, elle court à venger de si cruels dédains. 1000 dessins elle roule, mais elle est poule, et la crainte lui fait emprunter d'autres mains. Sottement elle s'adresse au renard, son ennemi, et non sans avoir frémi, lui dit le mal qui la presse, et pourvu que par lui son cœur soit satisfait, avec serment lui promet que dans les broussailles voisines, elle saura bientôt lui livrer en secret le coq et les concubines. Il lui promet à son tour de bien venger son amour, de secourir sa faiblesse, l'assure qu'elle aura raison, et comme il est adroit et rempli de finesse, il flatte la trahison pour attraper la traîtresse. D'abord il s'alla poster sur le détour obscur d'une route secrète, par où sans qu'on le vît il pouvait attenter sur toute la troupe coquette. Après avoir en tapinois fait longtemps le pied de grue, la poule retourne au bois, y compter tout est perdu, que par un cas imprévu, des soldats dont la faim est toujours insensée avaient mis à son insu le sérail en fricassé. Non, non, je n'aurais point attendu vainement, dit le renard en colère, du temps que j'ai perdu, tu seras le salaire. Et l'approchant finement, l'étrangla comme il sait faire, quand on veut venger une offense, et que seul on ne peut se venger qu'à demi, c'est une grande imprudence.